Eisen nächste Reportage ass fir eis Cat Lovers. De Chalon de Thé, wéi den Numm et scho seet, ass e Kazecafé, deen iech en eenzegaartegt Erliefnis erméiglecht. D'Eva, de Rayen an de Luca sinn et sech ukucke gaangen. Mär waren an de Chalon de Thé, den éischten an eenzege Kazecafé zu Lëtzebuerg a wollte wëssen, wéi dat Ganzt entstanen ass. Depuis tout petit, je suis fasciné par le chat. Cet animal me, me fascine, l'instinct félin et tout ça. Et j'ai un parcours professionnel euh, qui m'a permis aujourd'hui d'être entrepreneur en fait et, et de fédérer des, des gens autour euh, de choses qui, qui me plaît comme euh, bah, le chat. Et quand j'ai vu un reportage sur un bar à chat au Japon, je me suis dit waouh, c'est super beau et c'est vraiment dans ça que j'aimerais travailler. Et je me suis dit dommage qu'il n'y en a pas un chez nous, sinon j'aurais postulé. Et vu que j'aime bien le côté entrepreneuriat, je me suis dit bah, pourquoi pas en créer un vu qu'on n'en a pas. Et c'est de là où, où j'ai créé euh, le premier bar à chat euh, à Metz en, le 8 du 8 2018 avec un associé. Voilà. Wat geschitt da mat de Kazen, wann de Café zou ass? Ici il y a tous les jours constamment il y a quelqu'un ici au Chalon de Thé, euh, que ça soit des employés ou euh, nous ou les bénévoles, il y a toujours quelqu'un au Chalon de Thé. Wësse wollte mär och, wéi si dat Ganzt hygienesch halen a wat de Client dozou ze soen huet. Nous, ici, on essaie de faire attention d'avoir un endroit euh, très propre et très classe. C'est pour ça que tous les jours, euh, nous faisons le ménage. Tous les jours, nous passons l'aspirateur, ce qui fait qu'il n'y a pas de boule de poils comme vous pouvez constater autour de vous. Et les litières, ben, on les change aussi euh, tous les jours. Et une fois par semaine, on les change complètement. En fait, euh, si des fois les clients euh, mangent un gâteau et le chat monte sur la table, on donne au client une petite gazeuse. Comme ça, il gaze le chat et le chat a pris. C'est pas mieux. non, non, pas du tout. Les gens viennent pour ça aussi. Hein. Les gens apprécient euh, d'avoir des chats près d'eux, qui dorment sur les genoux, qui vont, euh, là, qui font des câlins à votre caméraman actuellement. Non, ils, ils jouent le jeu, ils aiment bien ça. Ils viennent pour ça. Wat ass iwwerhaapt fir d'Zukunft geplangt? Alors au Chalontais, il y a différents projets à venir. Nous allons bientôt organiser des conférences ici autour euh, du comportement euh, des chats pour aider euh, les personnes qui ont des chats chez eux à mieux comprendre le comportement de leurs leur animaux. Euh, ensuite, euh, nous continuons de développer le Chalontais. Nous sommes sur l'ouverture d'un troisième Chalontais à Dubaï actuellement. Voilà, on essaie de partager cette euh, vague de bonheur au plus grand monde. Euh, la fréquentation du chalon dépend déjà des jours. Ça veut dire que les samedis, nous sommes généralement complets. Les vacances scolaires, quasiment tous les jours, nous sommes complets. Et après, en semaine, ça dépend du temps, s'il pleut, si, euh, voilà, plus on avance dans la semaine, plus il y a du monde. Euh, sinon, comme aujourd'hui, on peut voir c'est à moitié rempli. Euh, et à la réouverture, jeudi 22 septembre, oui, il y avait beaucoup de monde la journée aussi. Et ponctuellement, nous organisons des brunchs aussi les dimanches. Et là, on est aussi euh, très souvent complet. Fir ofzeschléissen hu mir e puer Leit gefrot, wat si vu dësem Konzept halen. Leit, déi keng Kaz kënnen halen, kënnen hei eppes drénken a sinn och bei Kazen. Ech fannen dat dofir ganz gutt, jo. Et gi och Leit, wou de Partner allergesch ass oder esou, déi kënne keng halen. Dofir si sou Saache wéi dat hei tiptop. Ech fannen déi Idee gutt. Mäi Meedche war elo a Korea an da gëtt et ganz vill Kazecaféen an hatt huet mer gezielt, dat wier ganz flott. Da sot et, jo, wann et dat hei an Däitschland géif, Da géif ech och dohi goen. An jo, elo hunn ech em schonn eng Foto geschickt, jo, datt et och e Kazecafé hei a Lëtzebuerg gëtt. Jo, vue datt mir och eng Kaz hunn, si sprangt och ëmmer op den Dësch an si wëll och ëmmer alles kucken an si sëtzt om Schouss oder donieft, wa mir iessen. An dat ass, fir mech ass et kee Problem. An ech géif soen, jo, wann, wann e méi Kontakt och mat, mat Viren an, an esou allem hutt, Dann ass en och net esou empfindlech dofir.